Ардаға кейін балыған әлені дұробы етін арангатчылағыңа әлбә қайсқалақ солталақ үләнетер ер. Сылттан сыл сайды тәтімінен материалны техническе қатчылы тұпсан, саңа техника абырудыване келейді әлбән, автопарка анал масыналарынан қатчылыр. Бүгінгі береге ұлыс дұробы қырыстабыл интерелттелергер, кеннегі сылларға білетінер олары елар сайды тұғынан кепсеқпет. Дорубе национальный проект, дорубе харстаблым бастака тиген модернизация лаган региональный вонна муниципальный программалар тигтернен дорубе харстаблым объекттерин туту саңарды идиллатурар. Атырджагын 17 күнгер элгейге врачебный амбулатория сыбайатын туруру белетүгенгер республика ил дархана Айсен Николаев кыттыны ылбыта. Врачебный амбулатория опсая 640 квадратный метр иеннек 6 местелях күнүскү стацион кейін қабаннақ медицинскай өңін оңырыр анығы тәрілті болуға. Бүгінгеттен тұту хағыланар, үлбәтірді сұлтымықтен ерділі, бұл бәттәқі үшуға яғы сүйістен тақсы метрелік же үліға кейде еңі әйтіні бұқа барығытын әріндері бін, орында дүсті түгілігін дәлі бін. Программа тегінен кеннекі сылларға толуыңға ұғын көлге фельдшерскай, акушерскай пуыннар тұтылан үләлі тұралар. Икі түгінші сүйірбе 3 сыл, 6-ні сүйірбе төт күнігер, қадан нәхілегер модульнай фельдшерскай пуын үләға кетбіті. Маныға самай өрбіт кейіне Гузалия Степанованы, Бексер Галяны, қаданға қыратыттан кірдяғығыр тебілерлер. Сүйірбеттелі ғадерген күздой дұтығыр Татарстанға медицинскай училищаны бітерен ананан кәлбіті. Сақа олғар кәрген тақсан икі оғылының білген сеннер, қос сеннер, ұлаталлар. Я была в шоке целую неделю, когда мне вот принимая медпункт, сказали. Я же в таком условиях не работала. Такой медпункт дали. Я говорю, в шоке, даже не могла ничего сказать. А сейчас привыкать надо. Но я думаю, станет легче работать, более-менее. Аспасылға төт біраз, ол егер үз оғы бұраға, отоларинголог, онколог біраз, 12 орта сүйоқ медицинске үлігіттер, земске фельдшер программанан көпінуға фельдшер үлілі кәлілер. Итедігіннер әмкеттер тейбәт күхалғалары бар, қадырдарнан қатчылдыны бұхарар еңнеттен, Нерінгіритағы медицинске колледжі күтті үз өліттәғы доғыбарынан сұнтардағы технологическе колледжка үз сыллақ лешевное дело отделение ағылынна. Манна опсая 35 студион өрінер, сыл бастаған арғар үгісеттігір теоретическай чаға әлбақ болығына білігін практическай жарықтар әлбақтар. Бірастыр өретектірі, онтағынан үлдігірақтақ хестерлер бүт өретелілер. Онына отын атын предметтерін бұл колледж преподавателлері өретектірі. Дінігінен практикаларын бігеқа онтар кейін балы ғатығар барықтыра, онына барарға әттеліне кабинет бәлімнемеді, дінігінен үлелерге бәлімдер. Мен өтай ұлықын бағасаңнам толыла дейтін бағарап, бейбі жевітін опытын көрәтчен оғылып бүтін үйренер бет, ұраппақ қары. Хасыд ағасаңаттан еке, әттен арғыдылы үйрені бет. Аха, оттан тәғі қылынан төбілі ұрақан енді кейі үйренен бағар бі кейі үйренер бол. Оғылары мейінәрі дақтарына біт оқайда әмтенәрін ем білем мен оғылар бір бәм туға кейі болуын болады. Национальны бұрайы көнна республикатағы тұсқолар иелерінен дұробе қырыстабыл интеллектелерін анығы абарудыванынан қатчы етегін бұспаққа барар. Сүйісті істебітті ағар бейді көрбіт ордық ден санаңнан балыға деленияларынан поликлиниканнан сылжан туақ қанынық саңа абарудыванылар кәлбіттерін туаққа аналлақтарын білсеқпет. МТХ-ын тәрілттетін Светая Светыға деленията клиника-диагностическай лаборатория. Үрдік категориялағы бұрас Вилюет Айтонова, отучы сыллағыта үлелейкелергер лабораторияға самай судырғу аналыстары сыралаған сұрағын қасты дүкін кетіхен түмігін оңырылдыру. Оттан білігін барда түрген, кен қабаннақ, онына үрдік қачысты балағы. Лаборатория 5 отделігер ала сарсыдаттан аналыстары оңыру тоқтабаққы барар. Хунтар лаборатория та материально-техническая база та наркаянна, минник тяганы бы. Был биохимический анализатор В400 лынна, урполлага на 240 исследований анализатор гөлели гиджипыт. Билеген биекирегене хюстен так анализ кирер, аналит пробирка. Он наволодинен гематологический анализатор лут РБ 580 день самоподача лак, эми объем медбех
гемостаз, канализатор, блин, стандарт, ямнар, почти барыжоннор гемостаз анылдар. Он анализатор, бытынан. Это население обеспечивает. У обсейтурок югус карты на такана налогтан тутулуктах. Лаборатория улехиттерин бир самай кен туттар онна улехит аппаратра мини-видос сюрахулетин кехеллитин эрдеттен курдар көддерер. Аппарат сука ханды барар кемигер сухал аналогы оңырорга белем. Кона хыджин лялибит. Түннери күнюстері кәлбіт үріхақтар аналистарын бартын экстрендаман оңыробыт. Бүкенді ке хамышы аппарапыт бұ мини-видостен бұхүрәқтәрі өтжан инфаркта бітінген жоннар кәлелер даны бейманна. Сразу анализ оңырық қобыды. Отуыр ұтандық болба тағаты болдағады. Инфаркта жоннар бұдың еме манна ме көрек қобыд, манна көрек қобыд. Онында ұтты білген барты бұл гемоанализатордар көлелі бейді. Петит дюймовай хебременней. Урут болланы барты, но то микроскопнан көрен олардық бітті. Кеннеге сылларға оғы консультациятығар, онна поликлиника ультразвуковой диагностика кабинетігар, жоғыз ультразвуковой аппараттар, қарақтыңа искусственный вентиляциятын аппараттара, күсті кислородный концентратордар туғанылла тұралдар. Колабура бұл республикаға бір бастықынан лизынынан ұлылы бұд видеоэндоскопический аппарат әлбақ функциялақ. Құрттағы ошоғығы онна бұронқаны көрер тұз туғынан установкала дақ әбіт. Поликлиникаға диамант ден Арсияға ұңғылы бұд цифровой маммограф, цифровой рентген аппараттар, ренекіз стационарный онна көхі сылдер флюра аппараттар, стационарный диагностикалыр рентген аппарат келен жондыробетін кетен көрюге туғанылла тұралар. Улка палапатин или театр пленес нейман там пленка нугаан иван атан коска деньген бешетти дин он там раске кеде он тука качество та нуттагата билинги волла наман тега сразу бу тока мне тока так конечно он бери тюрьме чеки контролвание. Поликлиникаға саңа оборудованиялар, саңа сүйреннер, киреннер, көддерінәтшіге олыс табғастақ болла. Балығаға көддерінерге сұрыйтарыны, гос услуга, поликлиникаға бар терминал нөңі оңырға қысып. Бұйылғыттан поликлиника регистратураты негінен кол-центр ағылан үләләнерер. Дөт оператор көддеріне кәләтшілерге көмен ема болалар, сұрыйтар бүткемнерін санатан берілер. Кол-центрге оға поликлиникатын, жақтар консультациятын, стоматологическое отделение регистратура. Олардың жаңғы госуслуға деген оқпылығына кол-центр керен бейді көмелінгі кол-центр болығына кенен ғаны үлетеден диспансеризацияға бұл ғабарықтақ жұнор бәді зығынан үңірталыр. Үрін түні өлләйдір реанимация деленетер кетейлі бағалақ тәрелері наркоған ұрар аппарат тоқсынюға кәлен үләлі тұрар. Маннығы аппарат декускайға ажоғавай кейіне онына амма ғорнай сұнтар ұлыстарғар тұрылды бұд. Бұл операция керерді рақтан бұтыр наркос беребіт. Ол наркос береді бітігер ете аппарат көметінен бұл ингаляционный анестетиктер тұтта бұд. Это уже Минханавар Буллана для Сунтарской анестезиологической реанимационной службы шаг вперед курдукпола. Потому что бихи эти эми, ингаляционные анестезиены, до этого тут тубак так тут тубак кагадзилут. Оттан эрентген сулуспатыгар эми саңа эбилли. Палаталарнан сылжан эрентгену устар саңа портативный аппараты соботтан анан минен берестебител келен таңан бүтерінерер. Сам аппарат называется аппарат рентгеновский, палатный парус, исполнение 4. Он, естественно, может автономно передвигаться по всем палатам, не привязан к розетке. То есть его зарядили, и можно день, два, три, и то и больше катать по всей больнице и делать снимки. Уркуттан барха исхалартан ураты кеннеке кардиология, онкология сулуспалара, бордонга паллиативной, эльгайге гериатрической отделениялар бар болулар. Бордон участоктағы балығатын база тығырылелер, паллиативной отделение ураты тәрілті. Манна аспатарах патырылах, ырахан тұруктах, үксігар састах жуны көрелер истеллер. Кеннерге делерін күддік ирі хайгені терии, сыла сымнағы сығын, отделенің үләхеттерін сүрін күғалғалары. Орынуттан сағалан ырыны жепкетер анал тәрелілер келі тұралар әбіт. Вертикализатор ден ұстыруеста үстін тақатығын жалағы ұлбыпын жақастаныме, манна оланы инсульта біт жөнер кейденлер, манна жау тұруырын біт, манна қамарғы өрінелер. Ырыған ырығы. Манда түтірім барын білі таңғанын ұлары тәргі ұдуымды. Күрджағыз кергенні Михайлептер желергер құддық өрі бірге. Ульяна Василиевна қараға көрері жікті бұз бұлда да әдеріттен сөбілер бұз апқатын тұтар. Ота бейі манда
постоянно хила и сылга ките арытыкса такпуны ишта киребит. Хыннана буттавамы, эмтене буттавамы, улахиттара харачу гайддер. Хорохтар уйрэппид оголырым кытты уледи хиджаллар, онан ахарачу гай. Ота хүрэппинэн, хақарбынан, атақтарым ихеннер, эмінде бүк күрдік жұттыман. Хыла айхытачывын күхін хас. Истеме, мен ұланыттан күхім мүн хүн үшелік туарачывын. Кетен көрінден кәннеке кемге жон бәтін дұрубетін олыс көрінер болла. Маныға негілег ақсын керейті бар дұрубе кулуптара, қалықта қамачылар бөліктері, дұрубе жарбанкалара, мобильней кин, дұрубе десанларын солталара, жайылара улахан. Эдди көлдерін айдерінің инары бұл. Не көбі түстім? Қан тұптардым. Бардың бары бір-бір келенен әрі. Сұнтар ұлығы нәлінетін бағарар бағата, балыға тас комплексатын икі сошыратын тұтуыта. Біліңі комплексаға хирургическай, реанимационнай, оғылыныр отделениялар, клиника диагностическай лаборатория балылар. Балыға атын отделениялара бары ұрып кумас тұтуыларға бұтанан үлелілер. Бо больничный комплекс под ики сочерда таз ики тестях полар. Бо комплекс под алтон үш круглосуточный койка лах полоктах бактериологическая он на ПЦР лаборатория лах приемный покой отделения лах. Он это баратаман на отут бир круглосуточный койка лах терапевтическое детское отделение бед инфекционное отделение бед акушерское отделение бед кахёх тахтер блинги трунан. Бо проект под о адгезия металлоконструкции ден джакуская габар тритте джаркта нагаджар. Бо проекта тюмюктенне нередяка сёб. Блигин была она почти тюмюктенне туга технологической проекта. Минздрава кытта согласование та баттаммыта. Бо больничный комплекс под национальный проект здравоохранения ден программа Акирен Тутуллохтах демит. Нәхіленеға қачыстывалақ медицинскай үңін ұңыруға. Джон дұрубета чөл боларғар, топсарғар, дұрубе қырстабылын үләхеттерненнігер, саңа саруқтар, үгіз бұланнар тұралар. Джон серге үрін түнін өлі дүйір сырдық аңыларға сетігілі үләне бағарабынды.